Ayan guys, pinya natin guys. Tsaka pakuha natin guys. Yan oh. Pakuha natin pulang-pula guys oh. Pakuha natin pulang-pula. Ayan ang costly na eh. Oh my goodness. Ayan guys. Yeah, let's go guys. Let's go. Sana marami tayo. Ayan guys. Kakatigilan ng ulan. Oh no! Kakatigilan ng ulan yan sa aking oh. Ay, tubig oh. Saging na ano nabasa ng ulan. Ayan. Ayan guys, kaya let's go. Tuloy lang pagtitinda.